Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: шиъ хӀума гуллур дац цхьана даг чохь. Цхьана даг чохь ши хӀума гуллур дац. ХӀун ши хӀума ду и шиъ? Ийман, хьагӀ. Ийман — Дела везар, Делан элча везар, хӀара дин дезар, ялсамани езар, жоьжахатех кхерар, гуш Ӏазабах кхерар, шен дегӀ жоьжахатин кӀелхьардаккха гӀертар, ялсамани яккха гӀертар, ялсаманешха лакхара даржанаш да гӀертар, Дела реза ван гӀертар, баккъала Дела везар, элча везар, хӀара дин дезар, хӀара дин, массо а агӀор хӀара дин дезаш хилар, ийман и ду-кх. И ийман а, хьагӀ а цхьана даг чохь хир яц аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьагӀ иза цамгар ю иза. Дег цамгарш ю, иза дег цамгаршех а, уггар а ирча вон цамгар ю иза. Цундела: «وما من إنسان عظيم», цхьа сийлахь адам ма дац хьуна, «إلا وله أتباع وأعداء». Цуьнан тӀаьхьахӀиттина цхьа къонахой хир болуш бен, цуьнца мостагӀалла лелош цхьа мостагӀий хир болуш бен, цхьа дика стаг вац хьуна. «ولولا أعداؤه ما عرف أتباعه منزلته». И мостагӀий, эцу дикачу стегацани, эцу сийлахьвеш волчу лайцани, и мостагӀалла лелош, и мостагӀий бацахьара, эцу дикачу стагана тӀаьхьахӀиттина, эцу сийлахьчу стагана тӀаьхьахӀиттина хила болуш болчарна, эцу дикачу стеган мах хуур ма бацара, цуьнан меттиг царна бовзар ма бацара. «ولولا أتباعه ما عرف أعداؤه منزلته». Цуьнан тӀаьхьахӀиттина къонахой, эцу дикачу стагана тӀаьхьахӀиттина къонахой бацахьара, цуьнан мостагӀашна баккъала цуьнан меттиг бовзар ма бацара. «ولا يعادي إنسان إنسانا», адамо кхечу адамицани мостагӀалла лелор ма дац хьуна. Цуьнца мостагӀалла лелор дац хьуна цо, цуьнца тӀом лелор бац хьуна цо, цуьнца хьагӀ а лелор яц хьуна цо, «إلا لخصلة محمودة فيه حسده عليها». Цуьнгахь цхьа хастаме, цхьа боккха болх хиллачул тӀаьхьа бен, цуьнгахь болуш болу эцу дикачу балхаца хьагӀ лацар бахьана долуш бен, цхьана адамо кхечу адамици мостагӀалла лелор ма дац хьуна. ХьагӀ лоцу цо тӀаккха. «ثم تحول حسده إلى بغي». ТӀаккха цуьнгахь йолуш йолу и хьагӀ девне йолу цуьнан иза, кхин гена йолу цуьнан иза. МостагӀалле йолу цуьнан и хьагӀ тӀаккха. «فتجده يسب ويشتم». ТӀаккха каро хьуна, цул тӀаьхьа дӀаволало иза тӀаккха. Кийрахь йолуш йолу хьагӀ, иза кийрара ара йолий, цунах мостагӀалла хуьлий, тӀаккха уже действеш ян волало иза тӀаккха. Цхьаьна дан волало иза. Ле волало шен маттаца, цуьнан сий тӀе кхийда волало иза. «يؤذي ويكيد», цуьнан ямартлонаш ян гӀерта иза, цуьнан новкъа хьовзамаш бан гӀерта иза, нахана юкъе хьагӀинчарна «وينتقص», и сийсазван гӀерта, ша шуна ма моьтту вац шуна иза, аша вуьйцург вац шуна иза бохуш, цуьнан сий охьадаккха гӀерта иза. «ويهمز ويلمز». Юьхь дуьхьал а ца там беш къамел до цо, тӀаьхьаш ца там беш къамелаш до цо, тӀаьхьаш луьйзу, юьхь дуьхьал а луьйзу. «محاولا تصغير الكبير», сийлахь верг жима ван гӀерташ, «وتحقير الجليل», сийлахь верг сийсазван гӀерташ. Лам боккха бу-кх иза. Беза бу и лам, боккха бу и лам. Эцу стага хӀара лам шуна ма хета, ма хетийла хӀара боккха. Оццул онда ма хетийла шуна хӀара, иштта боккха бац шуна хӀара. Я оццул беза а бац шуна, оццул онда а бац шуна хӀара бахарх, хӀара шуна гуш берг лам бац шуна, хӀара цхьа жима тӀулг бу шуна бахарх, цо и аларх, лам, цуьнан цхьа а эшам бац, кхин лам болчуьра дӀа ца болу иза. Я боккха хӀорда бу, хӀара хӀорда жима Ӏам бу шуна, хӀокхо хьул ца во шуна бахарх, хӀара цхьа а чот йолуш бац шуна, хӀара цхьа жима Ӏам бу шуна бахарх, хӀорда цуьнан цхьа а хила эшам ма бац. Муххале а, лам лам бац бахар, хӀорда хӀорда бац бахарций, шен дегӀ сийсаздеш ву иза. Цундела хьагӀ лелаяр адамийцани цуьнан бахьана хӀун ду? Цо шеца хьагӀ лелош хила волуш волу важа варий? ХӀокхо хьагӀ лелош хила волуш волу важа. Шеца хьагӀ лаьцнарг ду-кх цунах. Цуьнгахь цхьа боккха дика болх болу дела. Цуьнгахь цхьа сийлахь белхаш долу дела. Цуьнгахь Далла дукха дезаш дика белхаш долу дела, тӀаккха лоцуш ю и хьагӀ. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай дикачу нахаца, цӀеначу нахаца хьагӀ лелорах. АллахӀ Дала дегнаш оцу хьагӀнех цӀандойла вай, кураллех цӀандойла вай. Ша-шех тамаш барах цӀандойла вай АллахӀ Дала вай дегнаш. МоттаргӀанаш лелорах а, ша лакхара ву моттийта гӀерташ къахьегарш, цхьа баланехь хила болуш болчу нехан баланах хьалхадохийла вай АллахӀ Дала. Бакъдолуш, АллахӀна хьалха хьаставелларг АллахӀ ойбур ву, айбавелларг АллахӀ Дала охьатаӀор ву-кх. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кӀеда-мерза а долуш, къинхетаме а долуш, мотт Ӏалашбина хьарам долчух, бӀаьрг Ӏалашбина хьарам долчух, хазарш Ӏалашдина хьарам долчух, Дела реза воцучу массо а хӀуманех дегӀан меженаш совцийна, Далла муьтӀахь хиларе дӀадирзинчарах, АллахӀ Далла баккъалла тӀедирзинчарах дойла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен цӀеначу лайшех дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.